dek, dek. Ya terus maju kah? Oke, baiklah. Kita akan menyelusuri pantai yang sangat indah, yaitu Pantai Jati Gede melalui Pelabuhan Tanjung Duriat. Tanjung Duriat. Kita akan bergerak dan terutama kita akan menebar benih ikan. Oh, nggak kelihatan ya. We going to the tetangga lewat. Sekalian balik. Hah? Ya dibelokin kan dia, Pak. Anu dua deh ya. Kita berlayar bersama-sama. Akselerasi. Manuver dia. Enggak lagi manual. Gagah. Itu mah rusuh ngejar setoran. Oke, tiheula. Dia komandannya tuh aya Henki Tolkian.
panik teh kumaha ya. Itu dah itu komandan tuh. Oh, tos belok lah. Kayaknya tos belok lah. Nyapan badai di gunung sabar kena. Jika namang saya curiga kadinya. Bang, arek mau pamajikan. Alah mogok euy. Aduh. Ah. Henteu minta ieu makan lauk ieu jair. Nah, beladinya eueuh. Kurang susuguh eta teh. Harus bayaran di dieu mah. Siap. Dia mah Americano. Mesin utuh gitu. Lu. Dek. Kurang tengah. Lewat. Akhirnya kita bergerak. Halo kawan, kenapa pada diam aja? Kayak kurang susugu. Aduh. Ngobrol dong. Dahaganya makin nambah. Berkumpul bersama kita tebar kebajikan sekalian tambah dapil lah. Di payun lah. Mereka kamera. Jangan balik ya supaya pengambilan gambar barengan. Mau menyebarkan gambar dan supaya bisa punya kepada masyarakat. Sambil minggir belakang. Ah, iya betul.
Ada yang dengar, tarik. Ayo, mari kita. Nol hiji. Menggaduh kawasan. Yang orang carinya. Oke, ready. Ayo. Pacu jalur. Kita bergerak lagi. Kita menyusuri bendungan Jati Gede. Panasnya kembali menyerang ya. Kita sembunyi lagi. Lagi. Nggak akan kuat kita sampai pulang. Hah? Manuver biasa dah. Manas. Sabaraha tambahna eta.
Ya jangan naon kayak potong ya we geus di lembut. Jadinya sesuai kebutuhan videona. Raja Ampatnya Jawa Barat. Itu tuh yatim medianya. Yatim media. Itu tukang foto unggul.
kiri heula, ke kiri heula. Hati-hati di jalan. Kalau naik mah kieu deui. Iya tuh. Alhamdulillah. Nah mundur deui ya. Oh udah. Udah kita pulang saja.
Wes, siap Pak. Seperti ganteng ya.